Бу күннэргэ Ананий Кононович Андреев аатынан Тааттатааҕы олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтин историятын сырдатар, кэпсиир музей үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Үтүө тэрээһин түгэннэриттэн Ольга Трубукина сюжетыгар көрүҥ. Улуус киинигэр Ытык Күөлгэ биир дойдулаахпыт, бөдөҥ партийнай уонна государственнай деятель, СССР народнай комиссардарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, Саха сирин киин уот ситимин дириэктэринэн олорор дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба уонна энергетика наркомунан араас сылларга үлэлээбит, сахалартан бастакы үрдүк үөрэхтээх инженер-электрик Ананий Кононович Андреев сырдык аатын үйэтитэр сыаллаах музей кини төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһэннэрэ аанын тэлэччи арыйда. Музейбыт оттон үс салаалаах буолуоҕа. Бастатан туран, Ананий Кононович Андреев кини олоҕун, төрөөбүт сирин-дойдутун, кини сыдьааннарын, аймахтарын, дьонун-сэргэтин үлэтэ. Онно иккиһинэн бу Биллэн турар, ханнык баҕарар тэрилтэ бэйэтэ туһунан суоллаах-иистээх, баай историялаах. Ол курдук бу Тааттатааҕы олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба тэриллибитэ быйыл 55 сыла. Онон бу 55 сыл устата кини үлэтин-хамнаһын, хайдах уларыйан сайдан испитин көрдөрөр эмиэ улахан биир салаа баар буолуоҕа. Музей Таататааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрин күүһүнэн тэрилиннэ. Бу тэрилтэ уопуттаах специалиһа, филиал 55 сыллаах үбүлүөйүн көрсө үгүс материалы хомуйан кинигэ бэлэмнээбит Анатолий Мурунов өр сыллаах баҕа санаата олоххо киирэн музей арыллыбытыттан үөрэр. Бу музей тэрийэргэ диэн этии киирбитин биһи өйөөммүт бу бастакы хаҕалааһына бу биһи хонтуорабытыгар бу залаҕа тэрилиннэ. Быйыл Кыайыы 70 сылын сибээстээн биһи бэтэрээннэрбит киирдилэр, манна биһи тэрилтэҕэ 20 бэтэрээн үлэлээбитэ, сэрии бэтэрээннэрэ. Инникитин бу музей улахан республика суолталаах музей буолуоҕа. Бу курдук Тааттатааҕы олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтигэр арыллыбыт музейга мантан салгыы өссө элбэх материаллар эбиллэн, саҥардыллан, историята байан, кэҥээн, тупсан иһиэ турдаҕа. Ольга Тарабукина, Петр Докторов, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.